Alimũ ma sukulu sya sekondalĩ na sya mũsingi vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ yu metũla mũtĩ mbunge kwa kũema kũthĩnĩkĩa wendekethyo woo wa kwongelwa mĩsaala mbungenĩ. Meũneena nthĩnĩ wa maandamano ala matwaĩĩsya vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, alimũ aa nĩmaweta kana mbunge yĩna ũtonyi wa kũsukumĩĩa mũvea wa kĩnandũ kũvatha ilovia sya kwĩana kwa TSC nĩ kana alimũ mongelwe mĩsaala, ateo mbunge nene vamwe na ya Senate yaaĩsa kwosa ĩtambya. Hosea Kimanzi ena ĩlivoti. Maineena kavindanĩ kala matwaĩsye mĩatĩanĩo ya mũuo mũsyĩnĩ wa Masakũ, alimũ aa ma junior secondary nĩmatũla mũtĩ mbunge nene na ĩla ya Senate kwa kũlea kwĩkĩa mwĩao wa alimũ aa kwongelwa mũsaala, maiweta kana mbunge ĩna vinya wa kũvĩtĩthya mũtalatala ũũ wa alimũ kwongelwa mũsaala kwĩsĩla nzama ya kũmaandĩka alimũ ya TSC. Tunaomba wabunge wetu waketi wa allocate funds to our Teacher Service Commission so that they confirm the 44,000. Tunasema the people in parliament, mumekuwa kwa mikutano mkiongea about interns, na tumewaambia msije kwa mikutano tena, na ninarudia, hatuwataki muje kwa matanga kusema ati mta confirm. Walimu watakuwa confirmed after you allocate funds at the parliament. We have given you the powers. O wĩ o vo, alimũ aa nĩmateta kana o na amwe moo ala matwaĩsye ĩseso ya kũmaka mũtiani mwaka mũthelu mainesa kũĩvwa mũsaala woo nĩ selekalĩ, maimyenda selekalĩ kũthĩnĩkĩa vata ũũ kwa mĩtũkĩ. Lazima wajisimamie, lazima wapewe autonomy ya kujisimamia katika shule zao ili waweze kuendeleza kazi yao vizuri. KUPPET power! Power! Pia tunajua kwamba kuna walimu ambao walifanya kazi ya kusimamia mtihani, invigilators. Kuna walimu ambao ni supervisors. Kuna walimu ambao ni center managers. Walifanya kazi hiyo chini ya udhalilishi mkali zaidi, na hata leo miezi 5 imeisha, hawajalipwa. Tunasema kwamba examiners power! Yu alimũ aa nĩmaweta kana methĩĩtwe maikengwa nĩ selekalĩ kwa ĩvinda yasa ĩũlũ wa kwongelwa mũsaala, na mũsaala ũla methĩĩtwe maikwata nĩ mũnini kwĩ mavata moo. Mayathana kũlea kũsyoka wĩanĩ mũvaka ĩla selekalĩ ĩthĩnĩkĩa vata ũũ. These are guys who have gone to school, they are graduates and they are earning 17,000. 17,000 cannot give, it is not enough for their upkeep. Na tunataka kusema tumekasirika kwa sababu tumebebwa ufala siku nyingi. Tunaahidiwa kwamba tutapewa kazi lakini hatupewi. Tunaitwa interns na tumehitimu. Intern sio jina letu. Tunataka tupewe permanent job. Tuajiriwe kazi permanently. Na hatutarudi shule kwa kuambiwa tutakonfamiwa. Tutarudi shule kwa kukonfamiwa kwenyewe. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kimanzi.